Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bái añára gom asó buli acá gorir, Allah dile mui gom asóm. Te ekkán de asé gom hóbor hobolla fúnai bolla saiyum bái endure. Añára Rohingyalla hás gori de asé, ze uggwá ehón esatani gagi uggwá de asé Bangladecor mazé, Bangladecor beci hás bútoijja hókumotor mani de asé, ere bútore zana asé na asé de Bangladecor babute, siyasotor babute buza asé de, endilla maincór loi hotá hoi giyé ni ze. Toi tará hoito saádde de asé mani Bangladece ehón Rohingyalla beca beci ham gorer. Toi Bangladecolla beggúnore dua goitto hoór. Ar de asé Bangladece de asé Cakma, Mog, híninore Bandarbanor mazé uçé eçé agagura begílattu baijjar. Mogore loiyóre cúru goijjé, Cakmare loiyóre Bormar mazé, Bangladecor mazé cúru goijjé ehón. Toi íba cúru gorí baade de asé tará, Doktor Yunus sáb, zibá niki ehón Prime Minister, interim Prime Minister boinné de asé Bangladecor noya hókumot ibá beca beci ham gorer hoddé riya Rohingyalla. Hoddé beca beci ham gorer, UN or mazé hoiyé, duniyar monti hoiyé. Ar Bormaye no maner hoilé de asé, Moge no maner hoilé de asé Arkanor mazé. Aidde bosór Rohingyare safety ede security loi loi zagói no fare hoilé tará step ókkol loibo hoddé riya, bodda bodda step ókkol loibo, zin Sheikh Hasinaye no lo step héndilla loibo. Óit fare aidde 5 bosóror bútore uddá Rohingyar mosola yián Bangladece hól gorí diba laibo, hoito sar niya. Zodi ki hókumot ibá tákile diya. Te ehón de asé election or lodda honikka no guzoror, no matir hoór, manúic cánti ói giyé hoór Bangladecor mazé. De asé, manúic ibá aiyóre. Te ar election óileyo de asé zin political party asé ede Bangladecor mazé, tará yó kúcir mazé asé. Sheikh Hasina ttu hókumot hári loi feli faijjé de, híyanolla tará dile buz fai giyé goi, tará híyanor mazé kúci ói giyé goi. Indiattu de asé beci beci modot loiyóre de asé Bangladecor mazé Musolmanore zulum goijjé. Ar híya baade añára Rohingyar mabala yó beci fissá rakí diyé hoór, yar agor hókumote. Te hókumot ibáye beci modot goribo, beci bol dibo. Te yíanolla de asé ARSA de ARSU re ettefak óibolla hoór. Tuáñrar zin ARSA ARSU asé, tarare hoó hoór, buz do, talim do hoór. Tarare ettefak óito hoó, sulluk óito hoó, moka fadde híninore dóribolla hoito hoór. Baade de asé Mog loiyóre de asé Arkanor mazé zibá juddó asé íba goitto hoór, dóro gorí óru. Guli dana loiyóre zaiyóre dóro gorí maitto hoór Mogore. Kiyólla buli hoilé ede Bangladecor mazé tará cúru gorí de to diyé, to yíanolla de asé Bangladecor hókumotore aró héndilla Chittagongor mazé, héndilla zaga bor zagar mazé de asé lekáleki goríbolla, zanaibólla, Mogorore, Cakmarore, ede Bandarbanor mazé, ede Diyar mazé, ekultú okule zadde, Arkanor mazé goledde, Arkanottú yaba goladde, en bigín tarare zanaibólla kucíc goró, hoór. Ar fúañti fúañti de asé Mogor babute honó jankari tákile Bangladecor bútore yaba becer, tablet becer, átiyar golar, uikká gorer, ikká gorer zin asé. Ítarar babute de asé gufiya gufiya, gufuni gufuni ódode, tarawang faro, héndilla Bangladecor hókumotore zanaibólla hoór, taki ítara action lo fán. Direct military senabahinire zanaibólla hoór de diya. Bangladecor senabahinire zanaibólla hoór. Te ar de asé mani héndilla Arkanor bútore de asé zaiyóre maitto hoór, baade Bangladec loiyóre Mogor dormiyanor mazé zena mosola asé, ziyán uçí aiccé yala. Híyanoré tíyaiyóre faida hásil goitto hoór de diya. Tuáñra nattafaki no óiyo, besuluki no óiyo. Ónkor, tuáñra tuáñra hoijja no goijjó, maramari goittó no dó, ónkor. Kiyólla hín tin goillé Bangladecóttu aró thaim zaibói, moka feba de hín aró mumikká zaibói, endilla mazé yala zibá hókumot aiccé óit fare bodoli zaibói, sar montú bút óile. Te hín tin loiyóre de asé ki buli hoilé yala faiyó de moka ibár óile zailé hámaka Rohingya, Rohingyar hók fai zaibói. Rohingya, Rohingyar zaga zomin, gór bari bigín fai zaibói. Rohingya dase lak 2 lak foijjonto military boni banai maribólla híndinor acá yó gorí faribá, beggín hoódde eriya. Te baharhal dase Bangladecor hukumotolla, senabahinilla dua goittó hoór, tarár loi aró dase Rohingyar baf bái beggínor dase mane tarár loi ettefak goittó hoór. Ar dase Cakmar origin Bangladecor uore soler, Bangladecor border or uore soler. Mogor uore ze halottún ói aiyér. Toi yíanolla dase mane ki buli hoile mumikka zaiyóre beggínolla rasta nelibo hoódde eriya. Toi yíanor uore ótoto kucíc zari rakító hoódde eriya. Decor bútore óite, Bangladecottu óite. Ei senabahini loiyóre, Bangladecor hukumot loiyóre, Doktor Yunusor hukumot loiyóre, zeddúr faro eddúr milimici goríyóre, nizor hókkan nize loiyóre zai faribólla híanor uore zeddúr ham gorá forer, lorai óite, maramari óite, training óite, ki lager, ki no lager, hín beggín senabahini edde hukumot ibáre loiyóre, Mogorore ki gorá forer, Mog Bangladecor mazé asé de híninore hondilla gorí tuáñra pabondi gorí rakíba, okule modot gorí no fare fán, ekultú okule za gorí óre dase hátiyar loi, mal saman loi dóro ói fare fán. Ín beggín gorá foribó hoódde eriya. Ar kemor mazé manúic tani namaitó hoódde eriya. Kemor mazé, diya mazé zin ar Bangladecor kulor mazé Rohingyare crime no goittó mana gorédde. Rohingyare crime, Rohingya maramari, Rohingya kunakuni ín no goittó hoódde. Take Bangladece cúndor gorí modot gorí fare fán, hotáre fúni fare fán. Kuni goille, maramari goille, Rohingya maille, yaba bisile, crime goille, te baade dase Bangladecor hotáre no fúnile, te Bangladece tuáñrar hotá fúni no faribó, Bangladece tuáñrare support gorí no faribó. Kiyólla ze tonzim asé, íbaye Bangladecor hilaf goille, Bangladecor luksan foóñsaile, Bangladecor hotáre no manile, tóile dase Bangladece taráre modot gorí no farile, tóile tuáñra Rohingya koume modot no faiba, hoódde eriya. Toi koumolla tuáñralla luksan óibo, hoódde eriya. Toi ei hísabe beggíne ekka Allattú dua goríba. Ar baf bái eno dase beggíne, ehón musolmanor janda, musolmanor flag uredde hísabe Bangladecor mazé. Nize yó musolman hísabe dase musolman, musolman uggúa ettefak, aró Bangla añárar rishtadar. Dase añárar Bangla dase añárar rishtadar. Rishtadari hontú aiccé de, dase kúnottu Rohingya loi Bangla loiyóre rishtadar. Indo Aryan koumor bútottu. Te endilla aró 300 koum asé Rohingya loi rishtadarir bútottu. Há, 300 koum asé Indo Aryan koum. 1.5 billionor uore, 2 billion hañsé manúic asé duniyar mazé. Esto borator, der borat, dui borat hañsé asé. Duniyar mazé Indo Aryan asé. Tóile hísabe ér bútore añára así. Toi etolla dase musolman saile dase musolman duniyar mazé 2 billionor uore, 3 billion hañsé musolman asé. 3000 million hañsé musolman asé. Añára óilam de 4 million. Toi aró 2600 million, 2900 million uggúa hotá musolman asé duniyat. Hé hísabe añáráre Allah taalaye hom no bana de yián buzí loiba. Añáráre beci banaiye. Montor koum hísabe, zati hísabe añára 40 lak dase hísab gorer murubbi ain de. Tóile hísabe ettefak edde sullukire kaim goríbolla kucíc goró, beggín lattú sare dhagottú. 40 lakore mozbut goittí Indo Aryan koum, Bangla koum, añárar rishtadar bái ain dólla ettefak ó. Yar baade dase musolmani bái ain dólla añárar loi fura duniyar mazé in tarar loi ettefak ó. Hé hísabe saile dase fura duniya añáralla boinne fán ek hísabe. Héndilla sulluk óiyore, héndilla ettefak óiyore, nize yó, ar bái loi yó, ar dun loi yó, Allaye ze musolmanor jamaat banaiye, duniyar mazé banai diye no ni, OIC boinne. Héndilla aró Muslim League asé, héndilla bout asé. Toi hé hísabe héndilla añárattú Bangladec asé, dhakottu musolman dec, population beci. Kucíc goró bái ain, Bormar bútore yó musolman asé, Mogor bútore yó musolman asé, héndilla zar zar bútore musolman asé. Beggín loiyore, beggínore baso. Dase Cakmar bútore musolman tákile, beggínore loiyore dase onora mumikka óibo. Nize yó Rohingya hísabe, Rohingya maribálla kucíc no goríba, dóraibálla kucíc goríba, incállah.